Ase Gusii ya politics ya Bogetutu and Kisii County, ignore Onyonga at your own risk. I'm telling you. What do you mean? Onyonga connects very well with the common man. All right. Very well. Matanga narachete aria somewhere Marani. Oh yes. And many functions. Onyonga does not give money or bring people bakomoa chibese. But ekero agoika aria you can see the reaction ya abanto. Na inche nkoigunda enchera bagokwana. He only decides koaka siasa yaye tako takoyebeka bobe. Naende iga aria onyore aika konyora ribaga, unfortunately we had information that mba planeti even korwania Onyonga. Oh yes. Unfortunately we had that information and that is wrong. Right? So abaragi aba babere gwateba ba exited buna Onyonga na Kibagendi even Machogu was there he went. Abaragi mbare batagotaka batari gotaka goeaka amatobe Oh, yes. ase ebinto buna biria. You see something egento gokwara egento eke ngo ngo you, you take off. That was very okay for them. All right.